Nɛr malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ. Nɛmɛ min ci tuɔɔk kä rɛy wec kä Nasir. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ran in ca lat kɛ jɛ. Kä lɛr tin kɔn tin bee rɛy wec kä Nasir, gua̱a̱th in ci kumɛ Kiir Mayardit, ci kɛn ali, you know, ci kɛn kɛ mak thi̱n. Kɛ mec ti di̱t, you know. Mɛn tuɔɔk jɛnɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱o̱r ɛn ɣöö bä nyuak yɛ kɛɛl. Nɛmɛ update mi go̱o̱r ɛn ɣöö bia liŋ. Kä rik diaal kɔn tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Tuɔɔk kɛn kɛ ɣöö bi Nuääri, bikɛ tekɛ tëk mi gɔaa. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö li̱w gaat kɔn ciaŋ, li̱w ŋuɛ̈tni. Kä li̱w kɛn kɛ ɣöö lät kɛn do̱rikä. Kumɛ Kiir Mayardit cɛ diɛɛr kɛ Nuääri. Kɛn nɛy diaal kɔn tin la jäkä rɛy wec Nuääri, ɣöö bikɛ Nuääri bi näk, ci ɣöö tëëkɛ mal mi te thi̱n. Canɛ lɛr mɛ canɛ jɛ nyuak kɛɛl. Kɛ ruac ɛn ca lat kɛ kui̱ ko̱rɛ ci tuɔɔk pan kam ŋuɛ̈tni Nuääri kiɛ jiec ɛn bo̱r. Kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit la SSPDF. Gua̱th i̱ tuɔɔk ko̱r thi̱n, tuɔɔk kɛ ɣöö, ci SSPDF ci kɛn mec ti di̱t, ci kɛn kɛ duac rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir. Alo bok kɛn nɛy diaal kɔn ti la ŋuɛ̈tni tin te rɛy wec. Lät kɛn mi ci nɔmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, min go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn a dhil kɛn nɛk kɛ jɛ kɛ ɣöö mec ti di̱t ɛn kɔn ca duäc cikɛ mec ti dɔ̱ŋ dee a mec malä. Ɛn ɛmɛ kä ɣöö dɔrɔ mɔ beni, beni nhial. Ɛn ɣöö bokɛ kɛ dee ti di̱t kɛ ɣöö bikɛ rɔ in kulɛ bar. Ŋäc kɔn ni ciaŋ ɛn ɣöö Nasir la ja bokɛ, yɔ bi nar in lɛk jɔk bi nar woc. Nɔmɔ kɛn a gɔaa kɛ SSPDF. Ɛnɔ, cɛ ko̱r mi di̱i̱t, cɛ rɔɔd ci yuɔth thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ. Mëë ci kɛn jiec in bo̱r ci kɛn bok rɛy wec kiɛ bok kɛn civilian kä waŋ kɛn duël. Rɛy ko̱r ɛmɔ ca lat ɣöö cakɛ joc rɛy bar kädiɛn, lo̱ cakɛ lɛk jɔk. Min ku kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ rɛy nhial mi ca jak, rɛy nhial mɔ jak jɛ rɛy wec kä Greater Upper Nile State. Nɔ, jiɛn kä Baliet gua̱a̱th dan tɛn ca dic, ca ila thi̱n, Kiir Mayardit ala Agwelek Force kɛnɛ force cɔal kɛ Abichok. Abichok jɛn ɛ force duŋ, wa ɛ kɛ militia ni bäni ce̱tkɛn kɛ kɛn tin cɔal kɛ mɔ i̱ Agwelek militia. Kɛn i̱ kɔn la ka jek tekɛ within bä kä Baliet lo a jiök ni kɛ wiaa nak ni ti kɔn la hali. Lo guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn hal dee kɛn kɛ kɛp kɛ buɔ̱m. A kɛ duɔ̱p da̱a̱n guic kɛn ɛ jɛ. Ɛ rɛy nhial mɔ mi cɛ rɔɔdɛ jiɛc ɔ, te dee ni SSPDF tekɛ rɛydɛ. South Sudan People Defense Force tekɛ rɛydɛ rɛy nhial mɔ. Cɛ jiɛn lo̱ wee bo̱k tekɛ rɛydɛ mɛn itin kɔn tin ca rialikä la gunners. Ini ti kɔn tekɛ mec ti di̱t kɛ rɛydɛ tekɛ PKM ni tekɛ mec ti di̱t la kɛn cua bä kɛn ni nakä kɛ. You know. Kɛn ni jiɛn kiɛ kɛn ni bɛ rɛy wec kä Nasir ca la do̱ri nhial mɔ ca pɛn. Kɛnyɛ cɛ nɛy diaal kɔn tin te rɛydɛ. Wa cɛ kɛ näk. Cɛ di̱i̱n tin kɔn tin no̱ŋɛ cɛ kɛ näk ɛn rɛy nhial mɔ, mɛn tin kɔn tin la gɛr. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ci rɛy nhial mɔ, ca pak kɛn cop. Ca mi ci nɛy diaal kɔn in tekɛ jɛ. Tin rɛydɛ cikɛ li̱w. Rɛy nhial mɔ jɛn ni bo̱k, kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k rɛy wec kä Nasir. Cɛ bo̱k kä Ulaŋ, kɛ rɛw cɛ nyɔk kɛ bo̱k kä Nasir, gua̱th i̱ ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Kɔlɛ kɛn a jiɛc bikɛ naath bikɛn kɛ bi bo̱k, bikɛ naath bikɛn kɛ bi bar. Ɛnɔnɔ. Duec kɛn ɣa̱l, duec kɛn kɛ mac ɛ lo̱ näk kɛn kɛ. Kɛ ɣöö jɛn lat da̱a̱n ɛ lät kumɛ Kiir Mayardit ɛ ci ɣöö tëëkɛ mal mi ben, mi ben nööŋ thilɛ jɛ. Rɛy nhial mɔ, cuɛ pɛn rɛy wec kä Baliet. ca lat ɛ ni ti kɔn ti kä Baliet County. Gua̱a̱thdan yäth thi̱n wa kamdɛ kɛnɛ Abuɔ̱ŋ kɛ Gɛl Acɛl. Kɛ kɔr cäŋ da̱r gua̱a̱th ɛn ɛ bekɛ thi̱n kɛ ko̱r tuɔɔk kɛ run waŋ kɛ cäŋ da̱r mi ci ko̱r ci lith ɛ ci kɛn rɛy nhial mɔ ci kɛn cu jak. Ci ko̱r mɔ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Agwelek force da̱r in dee nööŋ. Ca lat ɣöö kɛn cikɛ lo̱c jɔk kɛ baburi. Ko ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ti ko̱r ti thi̱n. Kä baburi cikɛ duɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ. Nɔ, ci Agwelek force cɛ lo̱c jɔk. Nɛy tëë kɔn ti dee ben kɛ buɔ̱m, ti dee ben rɛy wec kɛ Nasir. Ko ɛn ɛmɛ mi ca lat kɛ ni̱n diaal ɛn ɣöö yɛn nɛy ti kɔn ti la SSPDF cua bi rɛy wec kɛ Nasir, cua bi kä Ulaŋ. Ci kɛn ɛ liŋ kɛ kui̱ in da̱a̱n lat kɛnɛ kiɛ kɛ force da̱a̱n tekɛ kɛ. Kɛ ɣöö dee kɛn Nuääri ti la ŋuɛ̈ni dee kɛn kɛ käp kɛ buɔ̱m kiɛ dee kɛn kɛ duac dual. Ɛn tämɛ mëë latkɛ jɛn ci wä thi̱n ɣöö ca ko̱r mi di̱i̱t. Ci nɔmɔ ca jɛn. La mɛn tuɔɔk rɛy wec kä Nasir, la SSPDF. Tin cɛ liɔm kɛɛl ka Agwelek militia, ka Bishop. Nɔ. La kɛn order ca ka̱m kɛ ca jɔw yar rɛy wec kä Nasir. Bia mɛc bia kɔ kɛp. Kɛ ɛn dee jɛ mɛ tëë piny wut kɛ mi cɔal kɛ Johnson Olony. Johnson Olony jɛ ram nan ca jak ɣöö bi mɛc diaal bä kɛ kɛp la mɛc ɣaali. Jɛn mɔni ɛn mi ca lan kɛ nhiam. Ala kɛn kɛ ŋɛth kɛn buɔ̱m nan tekɛ kɛ. Kɛn go̱r nɔ bi kɛn bi rɛy wec kä Nasir. Ala kumɛ mi ŋɛn buɔ̱mdɛ. Cɛ jɔw dan ca go̱r ni ri kɔn la civilian ni ko ruac mɛ ruac mi ca lan walɛ ni ɣöö ji̱ Nasir kiɛ kɔn tekä Nasir County cikɛ ciötdɛ ni ɣöö nɛ go̱r nɛ ni Unified Force. Unified Force jɛn go̱r nɛ yɛ mɔ. Ci nɛ SSPDF ci nɛ yɛ go̱r duundɛ ɣöö ci kumɛ cɛ jɛ liɛŋ piny kɛ ɣöö lo̱kɛ jɛn ɣöö dee jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö duundiɛn behind this ɛŋu. Ŋäc kɛnɛ gua̱a̱r ɛn ɣöö Unified Force dɛr wä thɔŋ mi kɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi dee lɛ tuɔɔk. Duundɛ ɣöö kɛn tekɛ kä ɣöö dee kɛn nɛy tin kɔn tin la Nuäär dee kɛn kɛ control kä Nasir kɛn wula. Kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r mi go̱r kɛnɛ kɛ ji̱ kɔaariɛn diaal kiɛ ni diaal kɔn tin mɛt kɛn kɛ kɛ. Ci kɛn dee lɛ la diɛɛr ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ pen lät kɔn lät kɛn kɛ. Kɛ ɣöö dee dee jiɛn cua thiakä dee kɛ na, dee na cu dual kɛ dee ji̱ nɔnɔ. Banɛ mɛ ci jiɛn daanɛ ci bi tuɔɔk cɛ bi backfire kɛ ɣöö di. Ci puɔ̱nyden kɛn i̱ kɔn tin la SSPDF ci kɛn go̱r nɔ bi kɛn ben kɛ buɔ̱m. Ɛ cäŋ ni mëë ca kɛ lo̱k ni ti kɔn tin te rɛy wec kä Nasir ɛn ɣöö bikɛ ben rɛc. Cu kɛn go̱r ɔ bi kɛn dec bi kɛn naŋ kɛ rɛc kɛ piny ɛ ca ŋäc ku duɔ̱ɔ̱r kuɔl ɔ bi tuɔɔk kɛ gua̱th ëëdan ëë kɛn lät kɛn deployment kä Nasir. Nɛmɔ ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛ ci duɔ̱ɔ̱r ɔ la̱t kä jɛ. Ɛn täämɛ ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk, ca SSPDF ca jɛ lo̱k ŋui̱ kä Nasir, bɛ yi̱k lo̱c jɔk nhɔkɛ jɛ kiɛ lo̱kɛ jɛ. Min dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ yɛr ta̱a̱ ciɛŋ ɛn täämɛ, ta̱a̱ dan ɛn ci SPLM-IO leader, Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ jɛn Kiir Mayardit cikɛ nyuur gua̱a̱r dul kɛ ko ba SSPDF ba jɛ deploy peacefully. Nɛmɛ dee kɛnɛ bi la̱t kɛ kɔr kä mi ci na li̱w thi̱n, ciɛ jɛn. Kɛnɛ kä lo̱c jɔk. Cakɛ go̱r kä Nasir, cakɛ go̱r kä Ulaŋ, kä lo̱c jɔk kä wänä kä Greater Upper Nile State gua̱a̱rdan tekɛ thi̱n. Mi nhɔk kɛnɛ ɣöö go̱r kɛn mal bi lɛ thi̱n ɛ kɛ no̱o̱ŋ Unified Force. Unified Force ka̱n ɛ lo̱k. Community cɛ Unified Force cɛ jɛ cɔl. Community cɔl kɛn National Army a bi rɛy wec. Ɛŋu mi lo̱k kɛn ɛn ɣöö ku kɛn ɛ deploy lät kɛn ŋuani kɛ piny ɛn. Ɛn ɛmɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ci go̱r kɛ ɣöö dee mal dee rɛ thi̱n rɛy wec kä Nasir, ɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱r kɛn jɛn ɣöö ba community ba jɛ control ɛ kumɛ, kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r mi ca go̱r bi kɛn la̱t kɛ buɔ̱m bi kɛn ɛ la̱t. Ɛ nyɔk bikɛ ni rin kɔn ti la politician ni SSPDF bi kɛn na bi kɛn kɛ kɛp kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö jɛn daanɔ tekɛ kɛ. Go̱r kɛn ɣöö mi cikɛ tekɛ buɔ̱m dee nɛ kɛn cua bi kɛ ɣöö bakɛ lor ɛ di̱ny tɔ̱tɔ̱. Nɔmɔ ci jɛn daanɔ go̱r kɛ rɛy wec kä Nasir ɛ ɣa̱li. Ɣa̱li thilɛ kɛ politician ni ti cuŋ kɛn kɛɛl kɛ kɛ lat kɛn ɣöö nɛ ci nɛ go̱r ɛn ɣöö ba wecda ba jɛ däk. Kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ jiääk. Ɛm guic nɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ map, nɛmɛ ɛ Ulaŋ County, nɛmɛ ɛ Nasir County, cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th ala ce̱tkɛ location, nɛmɛ ɛ jɛn Nile, you know, ala Sobat River, mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Guayɛ update ɛmɛ nuŋ jɛ yɛ, ɛn bɛ yɛl nuŋ mi dɔ̱diɛn, kä kɔrɛ, banɛ tin kɔn tuɔɔk banɛ kɛ lɛn liŋ pia tɛmal.